でははじめに宝探し伝道の、実際に行っている、これはカリフォルニアのレディングのベテルチャーチで実際に行われた、フィルムなんですけども、ちょっと3分くらいかな、ご覧になってください。字幕ついてますのでお願いします。And so we notice over there by the skate park that there's a guy wearing a red hat. Yeah, so we're going to go over and approach the skater with the red hat on. Cool. Bro, what just happened? It was at my hill. What was the paint at before? It was around like a 5. What's it now? Nothing. Really? Can you move it around, like stomp it, or like do something? Yeah, it doesn't hurt anything. Crazy? You have a shoulder pain? Yeah. Check it out. Shoulder. What? Let me Right see. there. Where's it at? Right there. Okay, so what number on a scale? Like 10 being really bad pain in your shoulder, 0 being no pain. What number is it at? Probably like a 5. Which one of you guys wants to do a miracle really quick? What's that? It's basically when you pray and then all their pain leaves. Okay. Say Jesus. Jesus. I ask that you make this pain leave right now. Right now. What number is it at now? Still the same. The same? Come on. I'm telling you, you're gonna get activated. You're at 11. 5. Go down. In the name of Jesus. How's it feel? Tell us what number. Don't leave yet. 2. Okay, so check it out. So you're not done yet. You're almost done. Okay, so put your hand right there. Say, I command you to. I command you to go down. To go down. Seriously? I have like someone's ears, so Brady's ears are gonna get healed right now. Yeah, left Yeah, I have left ear right here. Just like a bee sting, and now I can't even feel it. A month we've had it. Pretty much constant pain for about a month. Dude, what happened to your ear? It's rad. It's better. So what do you think about that? Do you believe in miracles? Yeah. You know who healed you? Jesus.これからトレジャーハントに出かけるんですけれども、その前にはい、マークが説明してくださいます。で、今回のセミナーのチラシにも簡単にまとめてあるので、それをお読みします。宝探し伝道とは、その日神様が出会わせてくださる人々、それを神様の宝というんですけれども、その特徴、例えば場所、名前、外見、病気の種類などを事前に知識の言葉として示していただいて、それをメモした紙、今配られた紙ですね、それを宝の地図と言います。その地図を持って街に出て、その人を見つけて癒しや救いに導く伝道です。でこの宝の地図は、後でメモするんですけれども、4つに折ってですぐに取り出して確認できるように持ち歩いて、で宝探し伝道をしてください。でカバンの中にしまったりとか、あれどこ行っちゃったのかなっていうことがないようにお願いします。はい、ではお願いします。日本語も一つもらえますか。Okay, hi, how are you? It's not on. Huh? Sorry. Yeah, there you go. Hi, how are you? 皆さん元気ですか？こんにちは。こんにちは。日本語話せません。It's close enough.
I don't speak Japanese. 私は日本語を話ません。Yeah, so I'm super excited to see you guys go out on treasure hunts and bless your city. 皆さんが出て行ってこの街を祝福する宝探し伝道をするのをとても嬉しく思っています。Wasn't that video awesome? 今のビデオ良かったですね、皆さん。 Yeah, give it up for that. もう Those 一度拍手し testimonies. ましょう。 So, could I see who has gone on treasure hunts before? 前 Raise に your hand. 宝探し1回でも行ったことのある人、ちょっと手を挙げてください。 Awesome. Cool. So you guys are practically pros at this. もうプロですね、皆さん You ね could。probably teach me. 私を教えることもできると思います。 I just want to share a couple quick testimonies from my own experience 私自身のね、2つの証しをしたいと思います。 of treasure hunting, things that I've experienced Jesus do through me. 私がを通してね、主イエス様がしてくださった宝探しの証しを2つしたいと思います。 So I started doing this about 4 years ago. 今から4年ぐらい前、私初めてやりました。 And one of the first times that I went out, I got a very specific picture of a boy. 私ね、その最初出てくとき与えられた特定の男の子の、なんていうんですか、絵がはっきり見えました。Wearing a backwards baseball cap, 野球帽を反対にかぶってましたね。dressed like kind of gangster-ish. I don't know. そうですね、いわゆるギャングスターみたいな格好をしてたんですよ。And standing next to a car in a parking lot. で、駐車場で車のそばに立っている姿が見えました、前もって。And I got a really specific word of what he needed prayer for. で、その子がどんな祈りをしているかっていうのもはっきり示されたんですよ。I felt like he was having relationship problems. こう人間関係の問題があるっていうことを感じました。And as I was getting this word, で、このね、知識の言葉が来ながら、I thought, no, God, I don't know if this is you. 神様からかな、どうかなって思いました。 Maybe I'm just making it up. 勝手に自分で思い込んでるかもしれないしなって。But I wrote it down anyway. とりあえずね、書いたんですよ、紙に。And so we went and we started driving. で、車に乗ってね、行きました。And the first place we went to is we pulled up into a parking garage. まず一つのね、駐車場に行ったんです。And right inside the parking garage, there were a couple cars. で、その駐車場に2台ほど車が止まってました。And next to the cars was a group of teenagers. そしてその車の横にティーンエイジャーたちが何人かいたんです。 And one of them standing right next to the car was wearing a backwards baseball cap. で、その中に野球帽を反対にかぶってる子がやっぱりいたんですよ、一人。 Just like I had seen in the picture. で、自分が祈ってる時に見えた姿と同じような姿の人がいたんです。 And so I walked up to them and 彼らのところに行ってね。I told him that I had gotten this picture of him and asked if I could pray. で、祈ってるとね、君の姿が見えたんだけど、祈ってもいいかいって聞きました。And he said, this is the third time a Christian has approached him today. 今日で僕のところにクリスチャンが来たのは君が3人目だよって言われました。So I asked him what he needed prayer for. どんなことを祈ってほしいのって言ったんですね。And he said he was having problems with his girlfriend. 彼女とうまくいってないんだって言ったんですね。So I pointed to my treasure map and said, look, I have that written down right here. でほら、僕の宝探しのこのマップにそれが書いてあるじゃんって。He got so frustrated. 彼はそれでこうだんだんイライラしてきたんですよ。 He turned to the girl. でそこにいる彼女に向かって、 And they walked to their car together で2人で車の方に歩いていって、 and went to work it out. そしてその問題解決に取り組み始めたんですよ。 I didn't even have to pray. だから私は祈ることもしなくてもよかったんです。 The word was clear. だから本当に主からの言葉だったんですね、それは。So that was one incredible testimony. そういうまず一つの体験をしました。I want to encourage you to listen to your heart. だからね、皆さん心の声に耳を傾けてください。 And if any picture comes to your mind or you feel anything, 何か姿がね、こう思いの中に見えてきたり何か感じたりしたら、 even if you think you're just making it up, 自分で思い込んでるのかなともし思ったとしても、 write it down. とりあえず書いてください。 Because God is going to bless it. 神様が祝福してくださいますから。The second testimony that I have 二つ目の証はね、is just a few days ago we went out on a treasure hunt in Reading. ほんの数日前、カリフォルニアの私たちにレディングで宝探しに行きました。 And I got a specific picture of a man wearing a baseball cap, t-shirt, and jeans. で、男の人が野球帽をかぶって T シャツ、ジーンズという姿が前もって見えました。And I felt like he needed prayer for his family. 家族のための祈りが必要だってことを感じました。 So as we were going, 行きながらですね、
I felt the abiding presence of God. 本当に神様の臨在を感じました。 And faith rose up in my heart, 心の中に信仰が湧き上がってきて、 and I knew that God would provide. 必ず神様が備えてくださるって分かったんです。 Hebrews 11 verse 6ヘブル11章6節には、 says that without faith it is impossible to please God. 信仰がなくては神に喜ばれませんって書いてますね。 For he who comes to God must believe that he is, 神に近づく者は神がおられることと、 and he is a rewarder of those who seek him. 神を求める者には報いてくださる方であることを信じなければなりませんって書いてます。 I want to encourage you today 皆さん励ましたいと思います。 that as you write down your treasure map, 宝のね、地図にその示されたことを書くときに、 God is right there with you. 神様があなたと共にいてくださるということ。 He's looking over your shoulder, あなたの肩の上からあなたを見守ってくださっている。 and he sees what you're writing down. 書いていることも見てくださっていま And す。 God is going to bless you as you believe him. あなたが神様を信じることを神様は祝福してくださいます。 And as you seek him 主を求めるとで in すね、 faith, 信仰を持って、 he's going to provide the reward that you seek. あなたが求めると主は報いてくださいます。 And so to the end of the story, で、この話の終わりを言いますとね、 we went into a clothing store, 服を売ってる店に入っていきました。 and I saw a man wearing a baseball cap, a shirt, and jeans. そうすると野球部をかぶった T シャツのジーンズの男性を見かけました。 And I went to talk to him, 彼のところに行って話しましたね。 and his wife told me で、彼の奥さんから奥さんが私に言いました。 they had just moved in with their relatives, 親戚のところにちょっと引っ越ししたばかりで、 and they could use prayer for their family. 家族のために祈ってほしいって言ったんです。 Okay? So I'm just going to pray for you guys, それではね、皆さんのためにお祈りをしたいと思いま and す。 then we're going to get in groups of 4 or 5. Is it そ good? う、そうですかね。4、5人のグループにね、これから分かれていただいて、 And we're going to fill out the treasure map, 宝の地図に書き込んでいきたいと思います。 and then we're going to send you out. そして皆さんを送り出したいと思います。 Okay. So Lord, I just thank you, Father God, for everything you're doing in this room right 主 now. よ、あなたが今この部屋でなさっておられるすべてのことを感謝いたします。 Thank you for the miracles いろいろな奇跡を感謝いたしま and す the。wonderful words of knowledge. 素晴らしい知識の言葉もありがとうございま And す。 thank you for using these people who have come to seek your face. あなたの御顔を求めている一人一人あなたが用いて祝福してくださることを感謝します。 Yeah. Wow. Amen. アメン。Okay. How are we going to do this, Jeremy? Have you got an idea of how to split the teams? Or ともいさん何か考えてますか？グループ分けの方法と Yeah. か。 So just find groups of 3 or 4. 個人個人で。 4. Do you want us to do the filling out of the maps in our little groups or individually? In our little groups. Okay. まずグループになってください。それから書き込んでもらいますので。Okay. 5 minutes? Okay. じゃあグループになって5分時間取ります。そこで書き込んでもらう。それじゃあ4、5人のグループを作ってください。And what time are we going to tell them to come back here by? 戻る時間。初めて宝探しを経験される方は経験者と一緒にチームを組んでください。その方がやりやすいと思います。Okay. もし外に今日行かないっていう人でも一緒のグループに入って行かなくても示されたことを紙に書いてそれを行く人に託すってこともできますから、行かない人であってもね、一緒に入って知識の言葉をいただいて書いてそれをチームに渡すっていうことはできますので、そういう形も OK です。皆さん書くときはそれぞれ個人で書いてからお互い見せ合ってくださいね。そして比較し合って同じ人示されてるかもしれないけど、書く前から一緒にやらないで、それぞれ書くときは個人で書いてから見せ合って確認し合うという形でやってください。それじゃあ皆さんチームの中でこう示されたことを確認し合ってください。So you're going to go ahead and just start comparing your notes in your group. メモをですね、まず与えられたことを確認し合ってください、お互い。And you're going to start seeing if there's anything similar. そのなんかこう類似したものとかね、同じようなものがあるかをちょっと確認してみてください。And start seeing if there's a location that God gave you to go to. またどこどこに行くべきというね、場所的なことを示されているかどうかも確認してください。
and if there's familiar or similar people or appearances, just start comparing and start making a plan. それで同じような場所とか人が示されていたら、じゃあどこどこに行こうとかっていう計画をまず練り始めてください。And then once you feel like your team is ready and you have somewhat of a plan, time to go. それでだいたいよしこうしようここに行こうっていう計画ができたらどうぞ行ってください。もう早速。And this will be a shorter treasure hunt. So come back here by 4:30. ちょっと皆さん時間は短くなりますけどね、4時半までに戻ってきてほしいですね。いつもより短いかもしれませんけど、4時半までに戻ってきていただきたいと思います。And when you come back, make sure you don't go anywhere because we want to release testimonies of what God revealed through your treasure map. で皆さん戻ってきたら宝探しの証を分かち合って神様はどんなことをしてくださったかを分かち合いたいと思いますので、それを覚えてください。Alrighty. はい皆さん。There's more coming back. Oh, there's more coming in. Excellent. So people are still coming in. 皆さんぼちぼち戻ってきてますけれども、 But we just want to take some time and share testimonies. 少しだけ今時間をとって証を分かち合いたいと思いますね。And I'll just share a quick one to get things going. 私から最初にちょっとこうシェアさせていただきますけれども、 So we'reチエリア Chilia. We were チエリアに there. 行きましたね。 And I had on my list baby stroller. ベビーカーっていうのが私のリストに書いてあったんですよ。 And let me back up a little ちょ bit. っと遡ってもう一回。 So we were standing outside and there was a man just having a cigarette. 最初ね、外に立っててそこでタバコ吸ってるおじさんがいました。 And I felt in my spirit, hey, there might be eye problems with him. で目の問題っていうのが示されてたので、このおじさんかなと思って行ってみました。 So I just simply went up and asked him if he had eye problems. 何か目の問題ありませんかって聞いたんですよ、いきなり。 And he didn't, で、全然違いました。 which was A-okay. それはそれでいいんですよ。 And I asked if there was anything else that he had pain in. 他に何か痛みのあるところとかありませんかって聞きました。 And he was perfectly healthy. 私は問題ありませんとその人は言いました。 And so I just blessed him and walked away. 祝福してまたそこを去りましたね。 And so he was really nice. He was really receiving. 楽しくタバコを楽しんでるおじさんでしたね。私たちのことも喜んでくれました。 But there was nothing wrong. でもどこも痛くないっていうことでした。 But it was still good to see him and to pray and just to talk with him. まあちょっとだけ会話するだけでしたけども良かったです。 So then we go back to the baby stroller man. それでね、さっきのそのベビーカーを持ったおじさんの方に今度話が行きますけれども、 And I just walked up to him. そのベビーカーを持ってる男性がいたので行きました、彼のところに。 And I told him, hey, this may sound strange, but I'm on a treasure hunt. ちょっと変に聞こえるかもしれませんけれども、宝探しをしてるんですよって言いました。 And I was wondering if there was anything that I could pray for him. 何かあなたのためにお祈りできることはありませんかと聞きましたね。 I now realize that he had no idea what a treasure hunt was. もちろん彼は宝探しっていきなり言われても何のことかわからないでしょうね。 But that didn't matter. でもそれはそれで大丈夫でした。 He said, yes, I want you to pray for my family's health. はいって言ってね、私の家族の健康のために祈ってくださいと言いました。 And so I just started praying for him. で彼のためにそこで手を置いて祈り始めましたね。手を置いていいですかとも聞いて。 And I said, I prayed, Dear Jesus. イエス様って祈りました。 And I realized right then and there that Jesus is the name above all names. イエス様の皆が全てに勝る皆だなってその時感じました。 And it's not just any God, but is the Lord. 本当にね、たくさんいる神の中の一つじゃなく、もう主であるお方だなっていう意識を感じましたね。
And I realized that at that moment there's context in the name of Jesus. 本当にイエス様の皆にはね、こう力があり、こうつながりをもたらすものがあるなということを感じましたね。Yeah. But anyways, prayed for him. He was very blessed. まあとても彼喜んで祈りを受け入れてくれました。And he was extremely receiving too. 非常にね、なんていうのかな、好意的な人でしたね。Yeah. So I just encourage you that don't be afraid to use the name Jesus. ですから皆さんね、イエス様の皆をそういうところで使うことを恐れないでください。There's power in the name of イエス Jesus. 様の皆には力がありますから。 Yeah. So that's just one testimony right とい there. う私たちの証で Are す。 there any other testimonies? 他に証いないでしょうかね。皆さんの方から、はい、お願いします。だ、come here。こっち来て。どっちがいいですか？はい。When we prayed with my team, God gave me a vision. It was a person that had purple jacket. チームで祈ったら幻が見えて、紫色のジャケット着てる人が見えました。And it was near the 白い恋人 park. 白い恋人のあそこのチョコレートファクトリーですかのそばが見えたんですね。And Jenny also had a vision. God told him that there was a person that had a pain in his leg. ジアンニ？ Jenny. ジアンニ君がですね、この右ですか、足に痛みのある人がいるっていうのが示されました。And before we went, one last thing God gave me was a person that had a mole on his face. A mole? A mole. ほくろ？うん。もう一つ最後に祈ったら、顔にほくろのある人っていうのが示されました。So we went to the sidewalk near the 白い恋人 park. いや、その白い恋人のそこのそばの歩道に行きました。And this was my first time, so I thought it was going to take a long time for us to find find the person. で、私これ初めてだったんですけれども、今日が。だからすごくその人を探すまでに時間かかるんだろうなと思ってました。But actually, right after we got there, they were right there. ところがね、行ったらすぐにその人がいたんですよ。Just right across the road. 道路の向こう側だったんですけどね。So, of course, it was my first time, so my heart started beating もう really 初めてですから fast. 心臓がドキドキしてね。So glad that the Tomomi teacher was with me. ともみ先生が一緒にいてくれて本当に助かりました。 She helped me talk to them. その人たちに話すのを助けてくれましたね。 And I noticed one boy had a jacket on, a purple jacket やっ on. ぱり紫のジャケット着た男の子が一人いまして、 And his friend had a pain in his leg. そして友達が足が痛いって言うんですよ。 And there were 3 boys, but all of them had a mole on their それで face. 3人男の子いたんだけど、みんな顔にほくろついてるんですね。 One had one here, here, こっ here. ちとかあっちとかね、ついてたんですよ。 So God showed me we got to pray for them, and we invited them to そし church. て、彼らのためにね、お祈りをすることができて、教会に招きました。 So I found out that this is really it's amazing how God can tell us who to go to through just by what they're wearing. 本当にね、この人の着てる服とかそういうものを通して、そのピンポイントでね、神様が人のところに導いてくださるってすごいなって思いました。 It encouraged me. 本当に励まされました。 Thank you. ありがとう。Thank you. Thank you. 他にありませんか？ Anybody else? はい、お願いします。私たちは、6人で車に乗って、白い恋人パーク、歩かないで。歩かないで。We went by car to the chocolate factory.
はい、行きました。 Six of us. はい、そして、私が示されたのはお母さんと子供、ピンク、白、長靴、I had a mother and a child, pink and white boots, 疲れ and tiredness, でパン bread, で光、 light. はい、だったんですけれども、チョコレートファクトリーの庭のところに行って、いろいろこうすごいたくさん今日は人がいて、そしてみんなで探しました。There were a lot of people in the courtyard there, and we looked for the person. そしたらピンクっぽいの着てる人もいっぱいいたんですけど、ジムがほらほらあそこにいるよって教えてくれま There were a した。 lot of people wearing pink, but Jim noticed someone over there. はい、ベンチに座ってる人がいて、 Person そ was して sitting on a bench. 確かにお母さんとそれから娘が子供がいたんです There was ね。 a mother and a child there. はい、なのでそこに行ってこんにちはって声かけてみま Went した。 there and said hello to the person. はい、そしたら Hello って英語が返ってきました。英語で返ってきたんですか？そうです。外人に見えたのあなたが。違うんです。向こうが外人だったんです。外人だったの本当。Oh, I said こんにちはって日本語で言ったんですね。はい、アジア人だったので。あ彼女が。okay, Asian looking. So I said hello and she said hello in English. そう。結局シンガポールから来てる Turned 人だ out ったん they で were すよ from ね。 Singapore. はい。それで、わあ、うちの娘も実はねっていうふうに話が I 始ま said り my まして。 daughter used to live in Singapore. はい。それで話がとても弾みまして。 We そして talked a lot. 話をいろいろしてみたら、とても熱心なクリスチャンだっていうことが Turns 分か out り they まし were た。 on fire Christians. はい、そしてマレーシアでとても素晴らしい大会に出てきたばっかりだっ And て they い had う just been の to を a wonderful conference in Malaysia. はい、そして明日、礼拝に来ることになり Tomorrow ま they're した。 going to come to this church. ハレルヤ。 Hallelujah. Praise God. So sometimes you meet Christians even in Japan, huh? 彼女が日本でクリスチャンに会えるって思わなかったって言ってまし Yeah, た。 this lady said she never thought she'd meet a Christian in Japan, a Japanese Christian. Wow. すごいすごい。他にありませんか？坂本さんありそうだね。じゃあお願いします。子供たち。白い恋人パークへ行きました。 We went to the chocolate factory park. あれはちょっと待って赤いスカートを履いていて髪の毛が茶色い。これ行く前の話ね。はい。Before we went in our prayer, we saw someone with a red dress, 赤いスカートに茶色い髪 brown hair, の女の人が示されました。a lady we saw before we went. で、はい、で行きました。 And we went to the chocolate factory. 駐車場に車止めて We parked our car in the parking lot. してふっと見たらその女の人、髪茶色い女の人でスカートが赤い人がいた。 And when we looked over that way, we saw a lady with brown hair and a red dress. わ、これだと思ったん We ですけ thought, ど、 oh, this is the person. そしたら急に恥ずかしくなってド And キドキ I し got て、 really kind of embarrassed. まあきっと後からまたすごい出会いでまた会えるだろうってキヨさんが言って、 And so Kiyo-san said, maybe we'll be able to meet the lady later on again. それに頼ってまあブラブラ歩いてて、 So we kind of were walking around, してまたいて、 and she appeared again. でまあちょっとこそこそこのチームでついてって So we kind of followed this lady. しておもちゃの部屋に来た時に We came to a room with toys. し
したらもうやるしかないって思って、 We thought, now we gotta go. でこのチームですいませんってこう We 言っ said, て、excuse me? ゲームをしてるんですよ。 We're doing a って game. このメモに書いてあるのを人を探してて、 We're looking for a person on our paper here. 赤いスカートを履いてて Wearing 髪茶色い人なんです A けど、 red dress with brown hair. 見つけたと思います。 We think we've found the person. あと名前も言われて示されて、ミカコって名前じゃないですかとか聞いてみたんだ。 We had a name Mikako, so I asked the lady, are you Mikako? 違ってます。 And the name, it wasn't that name. でそしたら違いますって言って、 She said, no, that's not my name. あかりですって言って、 Akai? あかりさん Akari. Her name was Akari. で、はいはい、これからそういう人のためになろうかなって。 So I'm thinking I'm going to be praying for this lady そ from し now て on. どっか痛いとこありますかって聞いたら、ないって言ってたんですけど、 We asked if there was any pain, and she didn't have any pain. はい楽しかったです。 It was a lot of fun. It was a lot of fun. 今度やった時はもっとスムーズにできると思います。 Yeah, next time I think I'll be able to do it a little more smoothly. 以上です。はい、Thank you. ありがとう。坂本さんありがとう。はい、他にありますか皆さん。Okay. Jerry, can we announce that they're going to be doing this again next Saturday at Hokudai? そうですよね。このね、チームの皆さん、29? You're here till the 29th, right? Yeah, 29th. 29までいるんですけれども、その前の日28日の土曜日、合同賛美でもちょっとミニストリーしてくださるんだけどもね、そのカナンで開かれる金曜日の合同賛美、次の日の土曜日は朝石狩のキム先生の教会でセミナーをして、午後から北大に行きます。北大のキャンパスでこの宝探し伝道をやりますので、参加したい方は北大に何時でしょうね。女子はわかるかな。Do you know what time you'll be going to the university next Saturday?I think it's probably going to be about 1:30 or 2. 1時半か2時ぐらいだと思いますけども、それに参加したい方はぜひ北大の方にね行っていただきたいと思います。ともみさん何かありますか？最後大丈夫ですか？ Jeremy, anything else you want to say or do or? So we have some testimony forms. こういう証フォームっていうのをね準備してきました。And this is just to encourage us and hear what God has been doing. The team, you mean? The team and also Bethel. いや、私たちチームの励ましのため、また母教会のね、ベテル教会の励みとなるために、こういう証フォームっていうのを皆さんに書いていただいています。Because we want to pass the testimony on of what the Lord is doing in Japan. それは何かというと、日本で神様がどんなことをなさっているかという証をね、広げたいんですよ。So if you have been touched in some way today, ですから今日何かの形でこう触れられたとかですね。Or you saw a healing while we were doing treasure hunts. あるいは例えば宝探しの中で癒しを見たとか。Maybe you got physically healed earlier today. 先ほどここで癒しを何らかの形で体験したとかですね。Or you felt something in your heart. The Lord was healing your heart. 心の癒しを体験したとか。We would love to hear your testimony. ぜひ皆さんの証をこう書いていただきたいんですね。We don't have enough for everyone. 全員の分はありませんけれども。But maybe if that's you, you could raise your hand if you have a testimony to share. ちょっと証ちょっとでもいいから書いてみたいという方手を挙げてくださいませんか。We can give you the paper and you can bring it back. There's someone over there. この紙を渡しますので、書いて。Who do you want? Do you want them to give it to the team once they've filled it out? Yes, you can give it to us tomorrow. いや、明日でもいいですから書いてチームに渡していただけますか。よろしいですか。 So anyone who felt a touch from the Lord today, if you could raise your hand. 他に何か神様に触れられてという方ですね。はい、over there. We'll just go ahead and quickly pray. 短く祈って終わりましょう。And then you're dismissed. そして解散したいと思います。Yeah.
Jesus, we just give you all the glory. イエス様、すべての栄光をあなたにお返しします。 And we give you all the praise, Lord. すべての賛美をあなたに捧げます。 We just thank you for what you're doing. あなたのしておられることを感謝します。 We thank you that you get to use us, Lord. 私たちを用いてくださってありがとうございます。 That we are your willing vessels, Lord. 私たちはあなたに喜んで使える器です。 Yeah, thank you for giving us the privilege to co-labor with you. あなたと協力するこの特権を与えてくださって感謝します。 And thank you that you are manifesting yourself in Sapporo. あなたは札幌でご自身を表してくださっていることを本当にありがとうございます。 We bless your name, Jesus. あなたの皆をイエス様褒めたたえます。 Yeah, thank you for everyone here as well, God. ここにいる一人一人も感謝いたします。 I ask that you just bless every single one of us. 一人一人を祝福してくださいますように。 And that you just reveal your love on a deeper level. もっと深くあなたの愛を掲示してくださいますように。 Yeah, in your name, amen. あなたの尊い名前によってお祈りいたします。アーメン。アーメン。感謝します。